Ua es cov no twb tsis yog, cov no twb tsis yog tias hluas nkauj thiab tsis yog hluas nkauj nws haus tsis tau ne, nws yog mus ntxuav peb cov plab hnyuv, yog yus yog ib tug tib neeg yus muaj plab hnyuv ces yus yeej siv tau tag nrho li xwb mas. Mas li koj cov khoom koj mus nqa qhov twg los thiab leej twg ua npaum li xav dab tsi? Koj xav paub qhov mas thav fes kha, hu xov tooj los rau kuv yog koj xav paub. Kuv tus xov tooj yog 0305976759, tsis muaj ib tug neeg ruam ua hauj lwm es tsis muaj qhov mus. Ok, yog li ntawd kuv los pab tham nab na thu lub kiv tham nab meb qhab. Yog li ntawd kuv hais lus phas xas meb qhab ha. Twb cas koj dag ua luaj, dag thiab tsis dag los neeg muaj nyiaj txawv neeg pluag, pab tsis tau koj. Yawm saub thiab Vajtswv yeej paub hais tias Malis ua dab tsi thiab Malis yog leej twg. Kuv lub hom phiaj yog kuv yuav pab ntxhais Hmoob kom keej thiab kom ntse, kom muaj peev xwm, kom muaj nyiaj. Kuv lub hom phiaj, koj muaj hom phiaj dab tsi zoo kav tsij teeb los rau ntawd, wb mam li sib tw. Xab mais no, sib tw yog tswv yim, sib tw yog nyiaj. Koj paub, tus me yug yuag zoo li koj tos nyiaj txiag tsis los rau koj los koj lub plhu tsis los nyiaj kiag li. Koj lub plhu yog neeg pluag. Yog li ntawd na, txoj kev pluag muab rau koj na. Cov Hmoob Thoj hlub thiab cov Hmoob Thoj nab thwm kuv heev. Hmoob Thoj hnov lawv cem cem kuv xwb mas Hmoob Thoj mob siab nrog mob siab na. Tab sis koj yog tus Hmoob Thoj uas ruam tshaj plaws. Ua tsaug Yawm Saub Vajtswv tsis muab nyiaj rau koj. Rau siab khwv tiag lawm. Tas tiam no twb tsis yog koj pluag xwb, koj tseem pluag mus rau me tub me nyuam tib si mas koj tseem nyuaj rau qhov tias niam thiab txiv zoo ib yam li koj, leej twg los yug ua koj tus me nyuam ces hmoov phem tshaj plaws. Haus tuag xwb os. Ua tsaug nawb, koj haus lawm kom koj tuag. Tus txiv neej li koj, koj haus dej xwb los kom koj tuag nawb. Malis hais lus khev heev li na. Malis hais kom koj tuag xwb ces koj mus haus dej tom tej los koj cia li tuag li os. Yog li ntawd na ceev faj lawm, txhob lam haus dej ua dog dig tom tej lawm. Tus me nus lawm, tus me nus hais tias a ka a ka ntawm koj lawm. Kuv tsis paub koj li cov ntawd tab sis koj tias a ka a ka ntawm koj. Ua zoo os, ua zoo koj poj niam cia li lom koj, koj cia li tuag thiab os. Me nyuam muab dej rau koj haus xwb los koj cia li daig cia dab tuag li thiab lawm. Yog li ntawd na, ceev faj.